أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanolu. Assalamu alaikum, m baadiŋ UDP-nkoolu. Ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP. M be UDP diŋo bee kontoŋ na, m be Binta Dabo, die hard of UDP 100% gurupoo moo bee kontoŋ na biriŋ nomba foloo fo ka jii niŋ nomba labaŋo la. M be n na diasporankoolu fanaŋ kontoŋ na biriŋ nomba foloo fo ka jii niŋ nomba laboo la. Bankoo diŋ kendoolu mennu ye a loŋ ko i bee be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Gambiya bankoo kaŋ jaŋ. Tooroo niŋ koleyaa be laariŋ moolu mennu bee kaŋ aniŋ bii, m be ali bee kontoŋ na. Ɲiŋ mu m bee la luwolu ti, ɲiŋ mu m bee la kenoolu ti. Ka loo ka moo kendoolu, ka loo ka i faasaa, ka moo kuruŋolu ka i binoolu kati, ka i la kumakaŋolu ka i faniyandi, ka i wuliyandi. Because i la kumoolu, kuma tiɲaariŋolu lemu, mennu ye a loŋ ko i maŋ ɲiŋ bankoo kanu. People like Bubu Darame. Bubu Darame, keebaa kalantaŋo meŋ be ciyamaaniyaa la NPP ye, aniŋ moo kuntaŋo meŋ ye a loŋ ko a la kaabiiloo kono, a maŋ feŋ nafaa jee, Bubu Darame. Bubu, Bubu, atolu ko Bubu, ntolu niŋ atolu le denta ŋa ɲiŋ bankoo kele. Silaŋ ɲiŋ bankoo be tiɲaariŋ. Muŋ ne ye a tinna Bubu Darame, ite naŋo falinta i daa kono? Bubu keta faniyaa foolaa ti. Bubu keta wuliyaa foolaa ti. Bubu keta keebaa haasidoo ti. Bubu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ loo ɲiŋ bankoo ye koteke. All because of Bubu la jifadaa. Ali ye ɲiŋ keebaa kalantaŋ siifaalu je le de ɲiŋ society kono. Puru ɲiŋ keebaa siifaalu ye tara moolu la society kono, i be moolu toora le, i be moolu batandi le, i be musoolu toora le, i be musoolu batandi la. Mala Bubu Darame, ite la fudoo meŋ be moolu buloo kono, Bubu Darame, wo faŋo dammaa, dammaa, dammaa ɲanta i faa la le daki, ite ye tenkuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye a loŋ moo fuuriŋo, moo fuuriŋo, hani i lafita a barakandi la, a te baraka noo la. Ɲiŋ moo kuntaŋo meŋ ye a loŋ ko moo useless riŋo, musoolu ye i toora, a be rampaŋ na musoolu noo kaŋ. Ɲiŋ Bubu Darame meŋ maŋ kala soto. Ate ɲiŋ Bubu Darame le fanaŋ ka kuma bankoo diŋolu ye ka moolu faniyandi. Ka a loo le ka President Barrow le faasaa. President Barrow meŋ moolu le denta ŋa kartii fayi, ŋa President Barrow sindi jaŋ. Wo fuwaare diŋo meŋ be Mankamang Kunda. Wo barakantaŋo meŋ be Mankamang Kunda, kunuŋ a maŋ baraka, ŋa a barakandi. Kunuŋ a be wuru la moolu ye, a be a fo la ko ate mu Fankamaa diŋo le. A tara ŋa ɲiŋ tara fuwaare diŋyaa le kono. Kabiriŋ ŋa a sindi foloo, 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 m bi naa ali ye audio fulanjaŋo to. Hani bii ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I ka a fanaŋ diyaamuta. Ate woo ndeysaan. Hani ate diyaamu ɲaa, niŋ i ye a jiibee i ka a loŋ ko feŋ ne mankita a la boloŋolu kono. Niŋ i ye a keeɲaa korosi, i ka a maŋ weli baake. Niŋ i ye a la actionolu korosi, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ kaŋ a la six and nineolu bee maŋ tembe. Feŋ jamaa baa le be mankiriŋ a la kuwo kono. Ɲiŋ na kuwo fo mu balafaa le ti. Ɲeŋ. Ɲiŋ na kuwo mu balafaa le ti, Amadu Ba. Tooleeyaa ye a tinna, a diyaamu ɲaa bee a bota jee, tooleeyaa bota diyaamu ɲaa niŋ a taama ɲaa bee to. N ka a ye criminaloo, barakantaŋolu, meŋ i ko i te soto dookuwo ke la, i be ke la ɲiŋ saabu namba siifaa doroŋ ne ti. Yaa, wo fanaŋ be diyaamu la puru a ka banku diŋolu le niyo kuyandi. Minista te jaŋ meŋ ye a, muŋ na Amadu Ba moo si i la moyi la, banku diŋolu faŋo ye a loŋ ne ko Amadu Ba maŋ kese. Niŋ i ye a maaɲaa je a maŋ kese, muŋ na ite niŋ i la patii bumburuŋo, i ye i la patiyo waafi, a maŋ suŋ feŋ na fo barakantaŋyaa, ka taa i faŋ barakandi. Bari ali ŋa taa ali la dulaalu loo de. N ka alitolu le taata, ali ye Yaya Jammeh la assetolu bee waafi. Wallahi, billahi, tallahi, n bota sunkaroolu kono. Wallahi, billahi, ɲiŋ asetoolu be waafi la waatoo meŋ na, Ousainou Darboe maŋ tara governmentoo kono. N ko kibaaroo be naa luŋo meŋ na, a ye n tara Ousainou la buŋo le kono. Ka a tandi ko, i ko ɲiŋ moolu ye Yaya la aset waafi le Senegal. Billahi, Paa Bi faŋo jaahalta, a ko jee, i ye a waafi? A ko haa. Bari niŋ i ye a fo doolu ye, i si a miira ko maybe i be a faasaa kaŋ ne. Wallahil azim, ŋa n kali Mansoo la, n bota sunkaroolu kono. Yaya Jammeh la aset, ɲinnu be a waafi la waatoo meŋ na, wo waatoo ye Ousainou Darboe bayi. A seneyaata n ma satti ko perekaanoo. Ɲinnu maŋ ke a ti. Niŋ i ye a moyi moo hadamariŋolu, niŋ i ye a moyi moo barakantaŋolu. Hamat Bah wolu lemu. Hamat Bah wolu le ye ɲiŋ bankoo bee dundi ɲoo to. A too de na, ŋa a moyi i ka koridaalu saŋ daameŋ. Gambia diŋolu, ali i watch. Ali ŋa i witch hunt. Ŋa i watch, i dunta daa wo daa. I ye Gambia diŋolu la naafuloo dundi daa wo daa. I ye buŋolu loo, ali ŋa i bee kalamuta. Ŋa ke n faŋ suŋ siyaadiyolu ti, niŋ a ko pamu luŋo meŋ na ka Barrow la mansakundaa boyita, ŋa taa ɲapii la wo feŋolu kaŋ, ka wo feŋolu muta ka i waafi le mu, ka bankoo nafaa, ka duŋ bankoo la economy kono. Halakiriŋ ɲono. Billahi, wallahi, tallahi, Gambia diŋolu, ali ŋa n buloo laa. Ŋa Maarii Mansa Tallaa daani, Maarii Mansa Tallaa, niŋ i ye a daani, a ka i so le. Maarii Mansa Tallaa, niŋ i ye a daani, i be deŋo kono, a ka i maakoyi le. Maarii Mansa Tallaa, Gambia diŋolu, m be i daani la, Barrow la mansayaa dandi n ɲe. I ye Barrow la tiɲaaroo dandi n ɲe bankoo kaŋ. I ye Barrow la kuma kalantaŋ foo dandi n ɲe ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye Barrow niŋ a la moo kuruŋolu, i ye i bee la semboo talaa, ka moolu sawoo londi i ma, ka banku diŋolu la ɲantoo mu meŋ ti, ŋa wo soto. Ntolu bataata. Allahu akbar. Ali ko ntolu ŋa Barrow sama naŋ, ka a sama naŋ puru a ye naa ɲiŋ bankoo taa ka a dookuu. Barrow maŋ naa ke feŋ ti, fo ka naa ke ntolu ye ɲuuɲoo ti. A ye naa muru, billahi, wallahi, tallahi. Gambia, yalla, Ala be ntolu niŋ Barrow talaa la le, Ala te n niŋ Barrow tu la teŋ. Wallahil azim. Mennu ye a sindi, a maŋ a bondi wolu kaŋ, aniŋ mennu fanaŋ taata, a maŋ a bondi wolu kaŋ. Mennu ye a loŋ ko i ko i be a faa la, ka aniŋ wolu le. Bii i be moolu la bankoo naafuloo muta la, ka a tiɲaa, ka a diyaa ite ye ɲaameŋ. Wutu suuɲaalaalu bee fanaŋ ko i be Barrow le kaŋ ka i faasaa. Moolu mennu ye a loŋ ko musoolu ye i la haajoolu tiɲaa ɲiŋ duniyaa kono, wolu bee fanaŋ taata bambu Barrow le komo. I bee be fankamaayaa kaŋ na kodoo la. I ye a miira niŋ kuyaa ka wara. Wo le la moolu, niŋ ali be moolu select la, moolu taata karte fayoo la, wo Musa Alfa palaasi ɲini, niŋ ali ye palaasoo ɲini. Wallahi, mennu ɲanta a soto la, ali a dii i la. Niŋ ali maŋ palaasoo dii mennu ɲanta a soto la, wolu fanaŋ la hakoo ka ali muta le. Ali ye a dii moolu ne mennu te a taamandi noo la, a londoo te a la, a fahaamoo te a la. Because atolu mennu dunta buŋ kono, ali ye Barrow la ɲiŋ ke ali kunuutoo ti. Atolu ye a loŋ ko londoo te a la, fahaamu te a la. Ali ye a sama naŋ, keebaalu bee be prisinoo kono. Because nte faŋo daa niŋ Barrow daa, a ko itolu maŋ kuu loŋ ɲiŋ kuwo to. So fo i taa duŋ wo keebaalu kaŋ ne mu prisinoo kono, i ye kayitoo samba niŋ i nii se siyaa, aniŋ i ye kaccaa, i ye kuwolu bondi i ye ɲoo to. Wo moo siifaa tolu ka ali ye wolu sama naŋ, wolu be ke la ntolu la ɲaatonkoo ti. Biriŋ wo naata, i maŋ a je a maŋ feŋ laa moolu kaŋ fo koleyaa niŋ dimoo. Niŋ selectionoo be keeriŋ doroŋ, wala na that inner circle moolu mennu ye a loŋ ko i ka ɲoo jonkiŋ jonkiŋ, i ka ɲoo bambu. Silaŋ wo le ɲanta baŋ na Gambia kono, a ɲanta baŋ na political partiyolu kono. I si a je dookuwo se samba noo, because i ka moo je le a ye palaasoo mara. A ye a fo i ye ko, nte le ɲanta bambu la kaari le kooma. Wo kaari ɲanta tara la jee le 24/7, 24 hours ate le taa. Aniŋ ite ye a loŋ ko a be a bulu le palaasoo. A be a bulu bari a te a taamandi noo la. Bari ite ka a ye tara jee all because of atolu la inner circle. Atolu be tara la ɲoo bambu bambu na, ɲoo tara ɲoo jankuŋ jankuŋ ne palaasoo miŋ ye a loŋ ko nafaa te a la, a te moo nafaa la feŋ na jee. Atolu ye tara wo taamandi la. Wo le na Gambia, a balafaa ka wara baake, a niikuyaa ka wara. Wo le na die hard siifaalu, n ko nte wo, yaa nte te tara noo wo rabaraba siifaalu kono noo. Aduŋ n na tooɲaa miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa a je m be a saata la le. Tooɲaa saato waatoo niŋ a be keeriŋ m be a fo la le. A ɲanta fo la ɲaameŋ, ate mu straight doroŋ ne ti, die hard, m be a saata la wo le ɲaama. Haa. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Niŋ i keta tooɲaa foolaa ti rek, i kelelaa ka siyaa, suntu ntolu la jaŋ. I maŋ a je moolu mennu ye a loŋ ko i keta tooɲaa foolaa ti, moo kuruŋolu ko itolu fanaŋ be wuli la, i be wolu le kelendi la. Even ɲiŋ mansakundaa, mennu keta moo kendoo ti, moo kuruŋolu be i kele kaŋ. I taata society kono, i taata dulaa wo dulaa to, i taata political party kono, loŋ different political party. Moo wo moo dindiŋ kendeyaata, a loŋ ko moo kuruŋolu be bula i noo kaŋ ne ko i be i tiɲaa la wo le. Wo ye i deyindi. A na daa ye a to, nte wo ŋa a muta daamiŋ, nte ye a muta wo le to. Nte la tooɲaa fo, billahi moo te nte stop ndi noo la wo la. Aniŋ ka loo ka ɲiŋ bankoo faasaa tooɲaa kaŋ. Sorry, n be tara la wo kaŋ ne fo daayima. Wo to ali abaraka baake. Ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP, kumoo maŋ diyaa. Sorry. Niŋ i ye a tara n maŋ a fo kuŋ, a si yamfa n ye, ali abaraka. Auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Nka ɲiŋ, niŋ i be moolu ɲini la mennu ye a loŋ ko i ka suuɲaaroo niŋ kuumaneelu ke, i ye moolu toora, musoolu toora i la futuu bundaalu to. I be yoo la i la suutoo, ŋa a meŋ ye fandi ke ɲiŋ na dulaa to. Niŋ a kumata ali ye doroŋ, wo lemu. President Barrow fanaŋ si ite la fente ne, a be siiriŋ, i ye a loŋ ko ɲiŋ odi siifaalu le ka diyaa a ye. Ɲiŋ moo kalantaŋolu, moo fuuriŋolu, born for nothing, 0% diŋolu. Wolu mennu fanaŋ maŋ feŋ nafaa hani i la kaabiiloolu kono. I mu joŋolu doroŋ ne ti jee, i te ke la noo feŋ ti, i maŋ ke noo feŋ ti. President Barrow fanaŋ ka wolu lelu kummaayandi niŋ i naata ɲiŋ diyaamu kalantaŋolu fo. Tayita minister sukusukundi moolu kaŋ. Minister wo minister, i maŋ i faŋ loŋ. I ye i faŋ kalantaŋyandi, i ye i faŋ bula ɲiŋ na ɲiŋ kalantaŋyaa kumoolu kono. Bari wo taatoo le. 2026, wo niŋ Gambia diŋolu, niŋ Ala niŋ kiilaa sonta, a be moolu dahandi la. I maŋ a je a la moolu niyolu be kuyaariŋ, n be Ba Darame siifaalu, wolu ye i daa doo. Wolu ye meŋ je, wolu ye a loŋ ne. Wolu ye a loŋ ne. Ite Bubu Darame, ate ite UDP diŋo meŋ ye a loŋ ko kunuŋ i niŋ moolu loota ŋa ɲiŋ bankoo bondi. N ko ŋa loo kendeyaa kaŋ, barakantaŋ kumunnu, moo kuntannu, puru ɲiŋ bankoo kodoo le ye atolu bee kasaara. Bubu Darame kuŋo naata kumu kumu moolu buloo kono, a neŋo faɲankalita a daa kono. A te tooɲaa fo la noo a daa la koteke. Ka tara moolu kajafi la le, Ousainou Darboe kajafoo le, UDP kajafoo, banku diŋolu kajafoo. Halakiriŋ keebaa kuntaŋ. Ka a ye illiterate, meŋ ye a loŋ ko ite maŋ karaŋ, ite be muŋ ne fo noo la moolu la bankoo la kuwo to? At least hani i mu illiterate ti fanaŋ, i si ke moo kendoo ti, because moolu bi jaŋ ne i maŋ karaŋ, bari i bee loota kendeyaa la, anduŋ i bee be looriŋ ɲiŋ bankoo ka a bondi. Bari ite meŋ ye a loŋ ko daŋa i waaru, ite, ite ye muŋ ne position faŋo soto? Ŋa a meŋ niŋ i ye a samba musu rabaraba competition la, a be first taa la wo to. Ɲiŋ keebaa fasa faariŋ meŋ ye a loŋ ko a fasoo bee yalaki yalakita. Ko nte wo maŋ a loŋ musoolu fanaŋ ka muŋ ne je ɲiŋ bala. Wallahi, wallahi tallahi. N ko biriŋ nte niŋ ɲiŋ benta aniŋ Dudu Sano, Bubu, Dudu Sano ka a ye ko i la leetaroo la. Wo time i ko ko President Barrow ka taa maŋ a loŋ muŋ ne la Senegambia. Programoolu sotota jee. Dudu Sano ye a la leetaroo duŋ a buloo kono. Bubu ka a ye ko, i ye muŋ ne laa a kaŋ duŋ? A ka a ye ko n maŋ feŋ laa a kaŋ ko. A ka a ye ko a tukulee ka a dii ite la. N ka ali ye ɲiŋ moo barakantaŋolu jele de. Ɲiŋ moo barakantaŋolu fanaŋ, Barrow doroŋ ne si ɲinnu fankamaayandi ntolu ye nuŋ na bankoo kaŋ. Baawo ate ka taa President Barrow yaa la, ka a tuku ka a dii a la, ɲiŋ doo fanaŋ ka a tuku ka a dii a la. Wolu lelu be yandaa la ntolu la bankoo kaŋ. Muŋ na Gambiyan diŋolu, ali ŋa m buloo laa Ala subhanahu wa taala. Wallahi 2026 m bee ŋa kafu ɲoo ma ŋa Adama Barrow bondi. I maŋ wo toola wo fanaŋ moyi, wo bunambaa. N ko nte buka ate. Billahi n buka a la audio fo. Ɲiŋ meŋ, kumoo meŋ faŋo be kalaji kalaji, nte buka Adama Barrow lamoyi. N ka a moyi moolu le la teŋ doroŋ, i be a fo la ko Sula Sajiyo fanaŋ diyaamuta le. Amadou Ba. Auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ate wutu suuɲaalaa ɲiŋ Bubu Darame, ate meŋ ka musoolu wutoolu suuɲaa. N ko ɲiŋ wo musoolu meŋ faŋo ka i laa ɲiŋ kooma. Wallahi ɲiŋ na kaabiloo kono ɲiŋ te kuma noo la wo to, because wutu moomoolaa le mu ate ti. Ate ka tu wutu moomoolu la suutoo. Woto ko jele, maŋ jele wallahi. Ate ɲiŋ Bubu Darame meŋ ye a loŋ ko kaci, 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 doŋ kiri hafutaanoo, wo doroŋ ne ka tu Bubu la. I ye ate je daa wo daa niŋ musoolu be kono side. Aniŋ nte faŋo, nte Binta Dabo. A ka a la kuwolu tiliŋ na nte la le. A be nte call la. N ko i be mintoo le? N ko a ye niŋ keebaa kalantaŋ, keebaa fuuriŋ, halakiriŋ, i ye nte miira wo le ti. Nte Binta Dabo die hard. Hani mennu be UDP kono, wolu maŋ nte yabu, sako ite fasa fasa kaasiriŋ, meŋ be ko niisi kotoo yari yari le. N ko a ye, Bubu, ite maŋ i faŋ loŋ de. Haa, bari biriŋ nte ŋa a kumandi, n ko a ye, Bubu Darame? A ko naam. N ko a ye, bii koolaa saama koolaa, niŋ i ye nte kumandi n na telefonoo to koteke. A ye daŋ ɲiŋ ne, nte maŋ ke moo kuntaŋo ti de, n maŋ ke moo kalantaŋo ti de. N ko a ye, i ye a miira i ka n jiibee kuu ke? I ye a miira i ka n jiibee kuu ke? Lamin Bai Fosa, ali a ɲininkaa. Niŋ a ye a tara n ka meŋ fo faniyaa, n ka wo le saata. N ko jamaa faŋo ye nte la nomba dii Bubu la. Wo koɲaa i ye nte le ɲininkaa i la nomba la. N ko a ye, a fo a ye a kana koɲaa, i maŋ i loŋ na wo le ye a tinna. Haa, n ko a ye, i maŋ nte loŋ na wo le ye a tinna. Ɲiŋ moo kalantaŋo le, a be a diŋolu taa la, a be wolu kiisi la, a mamariŋo le, a maŋ a jiibee ɲiŋ mu n diŋo le ti, parce que nte be a ye diŋyaa le to. Wo mamariŋ faŋ. Bari ɲiŋ ɲoŋ keebaa fulisiroo, ɲiŋ ɲoŋ keebaa kuntaŋo. Ite fanaŋ si minister la dookuwo fo, wo that minister wo fanaŋ ɲanta ke la dictator ti ye wo. N ko Adama wo kataa le. Ite ɲiŋ daa kumuriŋ, daa kaja kajariŋ sunkandiŋ. Samba ali daa be suloo teepu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa, Barrow la mansayaa, Bubu, wo baŋ waatoo siita le niŋ Ala sonta de, Bubu Darame. I maŋ a je ali ye kiyaamaanoo meŋ taa, ali ye Foodee Danjo bondi. Foodee Danjo moo kende baa. Ali ye a bondi, joo maŋ moo manki, feŋ maŋ moo manki. I ko i niŋ i la moolu taata Foodee le fita. Bari bii masiiboo meŋ be kupiriŋ ali kaŋ wo regionoo to, wallahi billahi, Foodee Danjo, jamaa be a kumboo kaŋ wo dulaa to le. Parce que hani joolu mennu faŋo ye a loŋ ko, because Foodee Danjo, wo ka a faŋ sacrifice le, hani a tara joolu maŋ feŋ ke, a faŋo la kodoo niŋ fenkoo, a ka wo le bondi, a ye dimbaa tiyolu joo. Bari i maŋ a je atolu la kiyaamaanoo meŋ be siiriŋ wo dulaa to, a maŋ tara feŋ wookundi kaŋ wo dulaa to, a ka a fo niŋ meŋ na joo i maŋ a soto noo fanaŋ, niŋ i maarii maŋ kuu wo kooma i si bo jee. Muŋ na palaasoo dii palaasi tiyo la meŋ si palaasoo samba noo, bari niŋ ali ye palaasoo sika ali ye a dii moolu la meŋ te palaasoo samba noo, naasoo niŋ koleyaa le doroŋ, aniŋ ka moolu tooroo. I maŋ a je bii tooroo meŋ be laariŋ kaŋ, n ko atolu ka a le ko fenke bondi, siikuu faasaa le, i bi taa i be moolu tuloolu ɲimirindi la, ite Bubu Darame. Bari bii a fele a maŋ taa noo. Wo kiyaamaanoo bi jee le, bari a maŋ tara feŋ wookundi kaŋ wo dulaa to. Ali be faa la jee le daki. N ko ali ye moo kendoo le taa, ali ye a wutundi ɲiŋ dulaa to, Foodee Danjo. Ali ye ɲiŋ moo sama naŋ meŋ te dookuu ke noo la. Ali ko ali ye, billahi wallahi tallahi. Niŋ Gambiya diŋolu la hakoo ye atolu muta, fuwaare dinnu, barakantaŋ kumunnu, biriŋ moolu ye ali sindi, ali maŋ baraka, ali ye moolu la kodoo taa, ali ye ali faŋ barakandi wo la. Bii ali ka tolu se tiika tiika noo moo ɲaato, fo ite fanaŋ ɲiŋ daa sunkandiŋo i kana siki, i ka bula moolu la alifaa la, i ka bula banku diŋolu la, i ka bula journalistolu la, hala kiriŋ keebaa kuntaŋ. Journalistolu, ɲiŋ ka, a ka wutu suuɲaa le ke, wutu suuɲaalaa le. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ate ɲiŋ Bubu Darame le ye kuwo bee dundi ɲoo kono ɲiŋ dulaalu to. Muŋ na Bubu Darame, ali a loŋ ko mansa kiliŋ jamaanoo buka tu. Bubu, Adama Barrow atolu ye a ke sarakuloo le ti. Bari biriŋ a be ɲiŋ bankoo ɲini la waatoo meŋ na, Adama maŋ sarakuleyaa fo ntolu ye de. Ite Bubu ka, i be a faasaa kaŋ wo le kamma. I ka wo le dundi moolu tuloo to. Anduŋ biriŋ ntolu be n na karte sika la, n be a dii la Adama Barrow la, n maŋ a dii a la sarakule diŋyaa kamma de. Moolu kafuta le ŋa n na bankoo sika ŋa a dii Adama la banku diŋyaa le kamma. Bari bii ite ko ite be faasaari siifaa meŋ na, niŋ a danta ate le la, wallahi Barrow te sii la ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa, niŋ a danta atolu le la, Barrow te sii la ɲiŋ bankoo kaŋ de. Niŋ m be tooɲaa fo la ɲoo ye, ŋa tooɲaa fo mu ɲoo ye, Ala ye diyaa. I niŋ Ala subhanahu wa taala ye diyaa. Muŋ na Bubu Darame, Bubu i daa dete. Niŋ journalistolu ye i la kibaaroo soto, i ɲanta i la kibaaroo bondi la. Wo journalist bundaalu, they have right. Because i mu citizenoo le ti Gambia. Anduŋ i la dookuwo mu meŋ ti ka kibaaroo fintindi, ka kibaaroo janjandi, ka futa ɲoo loo soonoyandi moolu ye. Fo niŋ meŋ keta, journalistolu maŋ i la right soto pour ka wo fo. So minister le ɲanta ka taa wolu butoŋolu press, ka i butoŋolu jindi. Hayi. Dictatorship banta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. We have democracy to speak, to talk. Niŋ ŋa meŋ je, meŋ ye a loŋ ko a maŋ taa niŋ siloo la, the citizenolu ye i la right soto le, citizen ye i la right soto le, pour ye i la ɲantoo mu meŋ ti ka a kele, aniŋ meŋ be keeriŋ a maŋ tara taa kuu kaŋ pour ka a fo. Atolu ɲiŋ jaahili siifaalu, ɲiŋ Bubu Darame ɲiŋ jaahili siifaalu. N ko i ye a je le, they want to make Adama Barrow puru a ye si ke dictator ti. Bari Adama ye a loŋ ne ko niŋ a keta dictator ti jaŋ, President Jammeh booɲaa, wo booɲaa, wo le faŋo be koleyaa la ate ti domo, because a taa be ke la jiiyo le ti ka jita rampotoolu ye daa to. Hey, Bubu Darame, ali kumoo kaaɲaŋ. My brother, my ex-brother. A maŋ ke nte la brother ti saayiŋ, baawo ate buka moo kumoo moyi, President Barrow. A maŋ soŋ moo kendoolu la advice o moyi la. A maŋ soŋ moolu mennu fight ta a ye ka i lamoyi, walla ɲiŋ moo karantaŋolu mennu ye a loŋ ko musoolu niŋ keelu ka wolu bayi, i ka i barandi i la musoolu kaŋ buŋo kono. Wolu lelu fanaŋ ko kana i daa yele Gambia bankoo kaŋ ka taa wutu moo moo la moolu la buŋolu kono, ɲiŋ Bubu Darame. Musoolu wutoolu moo moo, ka taa musoolu katara i la buŋolu kono niŋ keelu ta. Bubu Darame, kana soŋ moolu ye diyaamu de, Bubu Darame de. Ate ɲiŋ Bubu meŋ mu moo kalantaŋo ti. President Barrow wo fanaŋ si a fo minister le ye ko i ɲanta ɲiŋ ne ke la, i ɲanta ɲiŋ ne ke la. Muŋ position ne faŋo be ɲiŋ buloo kono ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Because a faham te a la, a londi te a la, Bubu maŋ karaŋ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Biriŋ ntolu ŋa Adama Barrow sindi 2016, Adama maŋ feŋ kata a la life kono. Ntolu ba Gambia diŋolu la burewo, nonkoŋo, n na talaalu, n na ɲataalu, a ye wolu le muta ka i kafu ɲoo ma aniŋ n na naamu kodoolu. Ka i kafu ɲoo ma ka taa ka a faŋ barkandi Mankamankundaa, ka buŋo loo Mankamankundaa, buŋo meŋ ye a loŋ ko ŋa a tara ɲonkoliŋolu kono. Ate ɲiŋ Adama Barrow meŋ ko ate mu fankamaalu ti de. Woto ɲiŋ sali luŋo a ko a mu fuwaaroo le ti. A mu fuwaaroo le ti. Ŋa a tara fuwaariyaa le kono. Wo le ye a tinna, biriŋ ŋa a tara a maŋ a faasuwo dookuu noo, a maŋ a faasuwo dedaa noo. Woto a naata baraka Gambia diŋolu la kodoolu la, a ye a faasuwo loo. Wo si kuma noo Gambiyankoolu ye? Adama, hani ite maŋ i la fuwaareyaa fo, moolu ye ite la fuwaareyaa je le. Wo ye a tinna kunuŋ biriŋ a ko ate mu fankamaa le ti, siiraŋo meŋ be ate la buŋo kono, wo maŋ tara hani State House. N ko jeloo le nte muta, nte taata ɲiŋ na buŋo kono le. Bituŋ n maŋ a loŋ nuŋ fo a ye jinoolu la buŋo le soto, meŋ maŋ ke yaraŋ bamba ti. Hayi, ali kumoo kaaɲaŋ. Bubu Darame. Ndeysaan. N maŋ a loŋ, Adama Barrow la kuwo balafaa warata. Ate ɲiŋ moo kalantaŋolu le fanaŋ be Adama drive kaŋ de. Ka a bondi sila kendoo kaŋ, ka a drag, ka a samba sila kuruŋo kaŋ. Ɲiŋ moo kuruŋolu de. Ate ɲiŋ keebaa kuntaŋo meŋ mu Bubu Darame ti. Niŋ a ye ɲiŋ bankoo yaayi, n ko ŋa ɲiŋ bankoo bondi dictator buloo kono. N si taa ŋa ɲiŋ bankoo bondi dictator buloo kono. N ko ŋa Adama Barrow sama naŋ, Adama la naa maŋ ke ate le barakata. Adama maŋ baraka. A maŋ ke ko ate le barakata UDP diŋolu ti. Adama maŋ barakoo soto. N ko, a harijee te Ala la doroŋ. Billaahi wo ye a tara detoo niŋ koleyaa le be laariŋ UDP nkoolu kaŋ. Butuŋo, ate wo ɲaatila kese maŋ naa tara jee. Atolu ɲiŋ Bubu Darame, atolu le ye naafikiyaa niŋ kuruŋyaa ke duuma. Parce que luŋo meŋ Adama Barrow fintoo, ali ye a ke ali kunutoolu ti duuma. Atolu ɲiŋ moo dantaŋolu mennu ye a loŋ ko ali fintita, ali ye Adama Barrow fintindi moolu ye, ali ye a ke ali kunutoolu ti duuma. Ali be finti la UDP diŋolu kaŋ waatoo meŋ na, wo ye a tara atolu ye ali la jamfaa niŋ ali la kuruŋyaa, ali ye a se. Wo le ye a tinna n ko ɲiŋ selectionoo niŋ a be ke la waati wo waati, ɲiŋ selectionoo, a jamaa baa buka taa niŋ tiliŋo kono. Jamaa baa ka taa niŋ jenkoo le kono. Ite fintindinaa naata niŋ jenkoo le kono. A maŋ fo moo ko. Biriŋ n be siiriŋ Ousainou Darboe la bundaa daa to, nte niŋ ite niŋ Lamin By Force wolu, aniŋ a ɲoŋolu, Yusufa Darame wolu, ntolu le be siiriŋ jana. I naata i niŋ i la wo mobile kattandeyaamoo, jankadiŋ mobile, i niŋ a naata naŋ. Niŋ i ye a je faŋo, wo bee be taka takariŋ mobile kuntaŋ, miŋ ye a loŋ ko nafaa te a la. Niŋ ɲiŋ je a buloo be wo mobile bala, a be a boosi la. A be mobile boosi la. A be a fo la saama kuu si a tii loŋ. Saama ŋuɲuɲoo waatoo, wo be a tara la seneyaata. Baroo maŋ naasi, wo le be tomboŋ. Atolu be barakantayaariŋ wo waatoo meŋ na, ali ye moolu la kuwo ke ali kunutoo ti duuma. I ye Adama fintindi naŋ. Wo le la nte ka a fo Adama fintilaa, nte maŋ yamfa i ye. Aduŋ bankoo diŋolu la hakoo fanaŋ be muta la le. Nte Die Hard le ye a fo de, bankoo diŋolu la hakoo, a be muta la, because UDP warata, a dooyaata, moo dantaŋ ne dunta kulloo buŋo kono, i ye Adama Barrow fintindi moolu ye naŋ. So accidentally, Billaahi wallaahi tallaahi. Niŋ a tara kalamutandoo to, moolu siita ko keebaalu minnu be pirisinoo kono nuŋ, moo kendoolu siita i ye a jiibee, meŋ be moolu nafaa la, a te moolu bitiri la, a te ke la jamfaa moo ti, wallaahi Adama te finti la naŋ. Bari ali ye moolu toora, ali ye moolu toora. Fo ɲiŋ moo halakiriŋo meŋ fanaŋ mu Bubu Darame ti, meŋ ka a fo ko ali moo halakiriŋ, ite ɲoŋ moo halakiriŋ ne be keeriŋ, ite ɲoŋ keebaa kuntaŋ ne be keeriŋ, ite ɲoŋ keebaa haasidi le be keeriŋ, ite ɲoŋ keebaa fulusiriŋ, born for nothing, 0%. Bubu Darame. Atolu le ɲiŋ bankoo bee dundi ɲoo to. I te se kuma noo. I hani fo ite barakantaŋ kumumaa meŋ ye a loŋ ko i ka a fadi musoolu la buŋo kono, ka a bayi jee niŋ lookuntoo niŋ taasoo. Ate Bubu Darame fanaŋ ka diyaamu, ka bula Gambiya diŋo bee la, ka Gambiya alifaa bee neŋ, ka Gambiya moolu bee neŋ. Ite wo te moo neŋ noo la de, ite Bubu Darame. Niŋ i ye taŋ fo, moolu be wuli kiliŋ ne fo la i ye.